Η επιλογή του Βλαντιμίρ Πούτιν να απειλήσει ξανά τη Δύση με ένα πυρηνικό πόλεμο είναι καταστροφική. Αυτό ήταν το μήνυμα του Τζο Μπάιντεν προς τη Μόσχα από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ. A nuclear war cannot be won and must never be fought. Again, just today, President Putin has made overt nuclear threats against Europe and a reckless disregard for the responsibilities of the non-proliferation regime. Από την άλλη, ο Ρώσος πρόεδρος έβαλε στο στόχαστρό του ξανά τη Δύση στην επέτειο των 1160 ετών από τη δημιουργία της ρωσικής κρατικής ταυτότητας. В такие периоды под угрозой оказывалось само существование России. Больше от нас подобных ошибок не дождутся. Мы не поддадимся шантажу и запугиванию. И никогда не предадим, не утратим свой суверенитет, а укрепляя его, мы развиваем нашу страну. Στη Νέα Υόρκη, με παρατεταμένο χειροκρότημα, οι παρευρισκόμενοι στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ υποδέχτηκαν την ομιλία του Βολοντίμιρ Ζελένσκι, η οποία ήταν βιντεοσκοπημένη. Russia wants war, it's true, but Russia will not be able to stop the course of history. Mankind and the international law are stronger than one terrorist state. Russia will be forced to end this war. Ευρωπαίοι ηγέτες αντιδρούν με μία φωνή απέναντι στην απόφαση του Πούτιν να κηρύξει μερική επιστράτευση στη Ρωσία. I think the decision taken during the last few hours by President Putin is a new mistake, I would say. President Putin decided to increase the level of war, and his decision, I think, is a bad news for Russian people. Die jüngsten Entscheidungen der russischen Regierung sind ein Akt der Verzweiflung. Russland kann diesen verbrecherischen Krieg nicht gewinnen. Und mit den jüngsten Entscheidungen macht Russland das alles nur noch viel schlimmer. He's doubling down by sending even more reservists to a terrible fate. He's desperately trying to claim the mantle of democracy for a regime without human rights or freedoms. Και ενώ κλιμακώνεται η ρητορική ανάμεσα σε Ρωσία και Δύση, την ίδια ώρα Κίεβο και Μόσχα προχώρησαν σε ανταλλαγή τουλάχιστον 255 κρατουμένων με τη μεσολάβηση της Σαουδικής Αραβίας και της Τουρκίας. Ανάμεσα σε αυτούς, η ηγετική ομάδα των μαχητών του Αζοφστάλ που επιστρέφει η Ρωσία στην Ουκρανία, με αντάλλαγμα τον μεγιστάνα Βίκτορ Μετβετσούκ, στενό σύμμαχο του Πούτιν στην Ουκρανία. Людям, які приймали участь у нашому поверненні.